Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon chi hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ October pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 29, Maꞈhtehˍ liꞈ 25, ka naˉ 29. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, yawˇ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ sheˍ. K'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Maˇ yehˇ k'o, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, oˉ k'oˍ hpuˉ-e ve aˉ ceˬ lonˉ teˇ moˍ chi awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve conˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ hui chaw ngaˇ teˇ caˇ pa taw ngaˇ teˇ hpaˍ paˍ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ pehˉ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ gaˬ ve conˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui aˉ ceˬ htaꞈ cheꞈ caˇ la ve laˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ hui chi oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ pyawˬ jaˇ la ve yoˬ. Pyawˬ jaˇ la ve pa taw teˇ hkeh htoꞈ ma k'oˆ le, a lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon daꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve, teˇ nyi teˇ nyi ngaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ caˇ leh chehˇ ve, mvuhˇ hpeˇ lo ponˬ tuˬ ve maˇ loˍ, ponˬ caˇ toˇ tuˬ ve maˇ loˍ ve, ngaˇ teˇ hpaˍ g'uiˬ hpeuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh paˍ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ naˇ, caˇ tuˬ pehˉ jaˇ. Caˇ caˇ leh chehˇ chehˇ ve, caˇ caˇ leh chehˇ chehˇ ve maˇ ponˬ maˇ ca-o ve, caˇ maˇ peuˬ hk'e kaꞈ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ htu la ve, laꞈ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ zuhˬ leh k'awꞈ la ve, awˬ to kaꞈ uiˍ a laˇ ve, oˇ ve nyi nyi leh awˬ mawˇ k'o teˇ hkeh chi k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ ponˬ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o mehˍ. Maˇ ponˬ puiˉ k'o lehˬ maˇ g'a caˇ-o mehˍ, ngaˬ hui kawˆ tuˬ cawˬ-a mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shu teˇ g'aˇ maˇ na ce, maˇ ponˬ nehˉ g'a caˇ ve ce. Iˉ kaˆ pfuhˍ chehˇ nyi teˇ hkui gaˬ k'o laˬ ve hk'a biˇ tawˆ la ve, caˇ caˇ leh maˇ ponˬ. Caˇ ponˬ huiˍ ve ceh yoˬ, ponˬ guiˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve ce. Chi pa taw yawˇ k'oˆ hkawˇ kaꞈ maˇ na. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha pawˆ teˇ hkeh laˬ ve laˇ teˇ hpaˍ conˇ awˬ hk'oˆ lo hpehˇ taˍ aˉ laˇ ve ce. Oˇ ve hpehˇ taˍ aˉ laˇ ve teˇ nyi a taˍ leh aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le. Laˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh aˉ ceˬ mawˬ htaˇ aˉ ceˬ ca cheꞈ caˇ ve, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh cheꞈ caˇ, aˉ ceˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hkeh kaꞈ maˇ ponˬ a laˇ mawˬ ce, maˇ ponˬ puiˉ law k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ ponˬ ve mo jaˇ leh awˬ mvuh htu jaˇ ve pa taw ponˬ maˇ g'a-o ve law k'oˆ ve. Awˬ mawˇ k'o teˇ hkeh maˇ ponˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ piˇ a ve, ngaˬ hui aˉ ceˬ k'o co co mvuhˇ hpeꞈ lo ponˬ leh caˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ hui maˇ ponˬ ponˬ te caˇ ve lehˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na leh awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ aˉ ceˬ chi teˇ moˍ chi awˬ hk'aw leh laˇ cheꞈ caˇ peu-eˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha-oˬ, ngaˆ te hpanˍ ve k'oˆ ve chaw, ngaˆ toꞈ laꞈ k'oˆ aˬ htoꞈ ma pa taw piˇ a ve le. Toꞈ laꞈ k'oˆ piˇ a ve awˬ ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, maˇ ponˬ k'o ngaˆ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, g'aˆ hpehꞈ ve ceh, g'aˆ awˬ toꞈ laꞈ k'oˆ cawˬ neˉ maˇ ponˬ g'a ve awˬ le. Ngaˆ ponˬ tuˬ te a ve kaꞈ maˇ ponˬ k'o g'aˆ hpehꞈ ve ceh yoˬ, shu tiˇ caˇ ve ceh yoˬ le, awˬ bon maˇ cawˬ. Vuiˬ k'o awˬ tawꞈ ma piˇ a ve, ca htawˇ la ca yaꞈ la k'o htawˆ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, iˉ mvuhˇ k'o shu tcuh caˇ tuˬ ve pa taw awˬ g'aˇ piˇ a ve, guiˇ gehˬ tuˬ ve piˇ a ve, nuˇ k'o awˬ hk'aw leh taˆ caˇ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hk'aw kaꞈ piˇ a ve, guˆ g'a tuˬ kaꞈ piˇ a ve. Chaw yaˇ k'o aˬ htoꞈ ma piˇ a le, chaw yaˇ k'o oˇ hk'e le ve toꞈ laꞈ k'oˆ g'aꞈ maˇ piˇ, awˬ g'aˇ g'aꞈ maˇ piˇ, hk'aw g'aꞈ maˇ piˇ, awˬ tawꞈ ma g'aꞈ maˇ piˇ, cuˇ yiˍ ceh piˇ a ve. Piˇ a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˆ k'oˆ ve chaw ponˬ ponˬ leh g'a suh ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ k'oˆ kaꞈ taˆ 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 leh yaꞈ k'aw hk'oˆ lo suh htaˇ mvuhˇ tehˬ mvuhˇ na tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon hk'a caweh yehˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25 maˬ ka naˉ 14 tehꞈ 30 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ e te ve teˇ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh k'oˆ ve, teˇ g'aˇ 500, teˇ g'aˇ 200, teˇ g'aˇ 100 piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve. K'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ 500 g'a paˍ k'o 500 ca g'a leh 10000 hpehꞈ la ve, 200 g'a paˍ k'o 200 ca g'a leh 400 hpehꞈ la ve, 100 g'a paˍ k'o hk'aw teꞈ chiˉ maˇ te leh 100 ceh k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ na awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ leh, yawˇ maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Cawˬ ve chaw k'o htehˍ piˇ a, maˇ cawˬ ve k'o yuˬ tawˆ a k'oˆ ve. Maˇ cawˬ ve chaw k'o piˇ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ ve chaw k'awꞈ piˇ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui na chehˇ ve naˉ ne le. Paw sha jaˇ ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha k'o, haˍ g'awˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha piˇ a ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yehˇ k'o, hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ peuˬ k'o, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ laˇ cheꞈ caˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ, maˇ yehˇ k'o luˬ k'ai la mehˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'aw leh teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve taˍ laˬ taˍ piˇ taˍ ve awˬ bon cuˇ yiˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ te puiˉ teˇ g'aˇ maˇ te puiˉ le. Hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'aˆ lo hk'a peu-eˬ g'aꞈ te puiˉ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cuˇ daꞈ tuˬ maˇ loˍ ve, naˆ tsuhˇ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ juˆ, Liꞈ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˍ, hk'a juˬ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve teˇ k'ai chaw cuˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw g'a cuˇ ve, g'a ca cuˇ ve naˍ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'a ca cuˇ ve, loˍ baˬ g'a ca zuhꞈ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ g'a ca zuhꞈ ve, maˇ shiˍ k'o oˇ shiˍ paˍ g'a ca cuˇ ve, suhˉ te suhˉ cawˬ laˇ k'o oˇ suhˉ jehˬ laˇ paˍ g'a ca cuˇ ve, g'a ca cuˇ ve kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ ca cuˇ la ve chaw cawˬ ve hk'e ngaˬ hui a shu g'a ca cuˇ ve k'oˆ ve chaw yaˇ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ a ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ a ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ vuiˬ cawˬ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ loˍ ve, chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ maˇ cawˇ laˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chi chehˇ kuiˬ cawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ kaꞈ loˍ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, chaw teˇ g'aˇ a shehˍ hpaˇ a shehˍ ma nyi sha daꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o oˉ k'oˍ g'eˇ htaˇ nyi sha, teˇ hpaˍ k'o oˉ k'oˍ mvuh daꞈ leh daꞈ ve, yaˇ miˇ ma mehˆ hpfuhˇ oˉ k'oˍ mvuh gaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, oˉ k'oˍ mvuh tiˉ awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ hkui k'o naˆ, teˇ hkui k'o k'awꞈ a, teˇ hkui k'o hteˇ a, laiˉ ceuˬ te geuˇ a ve awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ mvuh k'oˆ chaw daꞈ ve pa taw, a lo daꞈ jaˇ k'o oˉ k'oˍ mvuh hteˇ lawˇ e k'oˆ ve, oˉ k'oˍ mvuh oˇ ve awˬ hkehˇ hk'aw keu a laˇ k'o, oˇ chaꞈ jaˇ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ hk'oˆ cawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh chi daꞈ kaꞈ, oˇ ngaˬ hui caˇ kuiˬ hkehˇ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, ngeuˍ baiˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shiˍ a ve puiˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˇ cawehˇ k'o ca yehˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ shu yehˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ awˬ bon g'a ve, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve naˉ cawˬ ve chaw k'o k'awꞈ htehꞈ piˇ a k'oˆ ve, yawˬ ehˉ oˇ 1000 ve yuˬ leh oˇ 10000 g'a ve chaw piˇ pa taw 10000 g'a ve chaw 10000 10000 k'awꞈ g'a ve law. Cawˬ ve chaw k'o g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, cawˬ ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw G'uiˬsha ve formula, G'uiˬsha ve niˇ yaꞈ maˆ, G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha gu a ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ kaꞈ maˇ la piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te piˇ a ve awˬ hk'aw lo, maˇ la tuˬ te ve lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˉ 10 hk'aw nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo yehˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a ve taˍ laˍ taˍ g'a ve, oˇ ve chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ bon k'oˆ ve chi yehˇ tuˬ hpehꞈ ve, hteˇ faˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ shiˍ-aˬ ngaˬ puiˉ-aˬ k'oˆ leh a shu shiˍ la dawˇ leh maˇ te tuˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ nawˬ shiˍ-aˬ ve chaw maˇ shiˍ-aˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˇ 12 ka naˇ 12 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ Awˬ ha hpu kaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve, awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ to caˉ daꞈ k'o hk'e le taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ maˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui cawˬ ve awˬ hk'eun awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ yehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ k'o htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 15:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ shiˍ maˇ nawˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ leh aˬ miˍ hk'aw tuˉ baˬ k'oˆ ve. K'oˆ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi awˬ bon hk'a caweh yehˇ tuˬ loˍ ve, laꞈ sheh k'o laꞈ sheh kanˉ hk'a dehꞈ te, hkui sheh k'o hkui sheh kanˉ hk'a dehꞈ te, mehˆ shiˍ mehˆ shiˍ kanˉ hk'a dehꞈ te, bon maˍ paˍ k'o hk'a dehꞈ maˍ, bon lawˬ paˍ k'o hk'a dehꞈ lawˬ, ga paˍ k'o hk'a dehꞈ ga, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te. Chehˇ kuiˬ g'aꞈ taˍ ve haw k'aˆ kuiˬ mvuhˇ taˇ k'aˆ, mvuhˇ k'aˆ kuiˬ haw taˇ k'aˆ le, mvuhˇ k'aˆ kuiˬ mvuhˇ k'aˆ, haw k'aˆ kuiˬ haw k'aˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ te, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ yehˇ, a shu yawˇ kanˉ hk'aw yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ leh awˬ bon cawˬ k'o, laꞈ sheh hkui sheh hk'a peu-eˬ maˇ naˍ maˇ gawˬ awˬ to chehˇ sha ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh kanˉ te laˇ k'o, awˬ to chehˇ sha ve hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to kaꞈ leuˉ leh uiˍ la tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ chi awˬ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ yehˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ ve k'o awˬ leh meuˇ taˍ uiˍ laˇ ve yoˬ, chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ, awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve yoˬ, k'awꞈ htehˍ laˇ ve yoˬ. Cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi le, yawˇ hui investment k'oˆ ve le, investment k'oˆ ve chi a, yawˇ hui awˬ peuˇ keu a ve maˇ jaˇ ve pa taw paw sha la ve, 2025 hk'awꞈ aˉ nyi October teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi a, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Elon Musk chi le 500 billion, le 500 billion paw sha la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la ve. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve k'oˆ ve chi Elon Musk hpehꞈ ve yoˬ le. October teˇ nyi htaˇ yawˇ 500 billion paw sha la ve, ponˬ laˬ ve shiˉ nyi htaˇ, 28 nyi htaˇ yawˇ k'oˆ aˉ ve kaꞈ, yawˇ ve Twitter awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ ve kaꞈ, go to the church, bon yehˬ k'ai k'oˆ ve, bon aꞈ caˆ bon aꞈ te k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, oˇ ve chaw htaꞈ ma pa taw le, awˬ peuˇ maˇ maˇ keu ve chi a, maˇ maˇ awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ taˍ ve le. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ teˇ nyi teˇ nyi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo tiˉ kaꞈ awˬ ha billion hk'a gaˬ ce k'ai ve, shonˇ k'ai ve, yawˇ k'ai ve cawˬ a taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la ve awˬ ngaˇ ha billion hk'a gaˬ paw sha la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve chaw investment k'oˆ ve, investor k'oˆ ve, ရင်းနှီး maˇ k'oˆ k'o ရင်းနှီးမြှုပ်နှံသူ naˉ, ngaˬ hui awˬ peunˇ maˇ awˬ peunˇ keu maˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ mehꞈ g'a maˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh, maˇ chaweh te k'o awˬ bon kaꞈ maˇ chaweh tawˆ la tuˬ yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yehˇ k'o hk'a dehꞈ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la leh, leuˉ leh awˬ bon g'a maˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hpeꞈ lo ponˬ ve ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ meuꞈ suh tcuh ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve ngaˬ hui ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca meuꞈ suh tuˬ ve, ca meuꞈ suh tcuh tuˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ nawˬ nehˆ piˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ piˇ taˍ laˇ ve chi teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma pa taw tuˬ le. Yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ leh awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawehˬ cawehˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai shiˍ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hto laˇ peuˬ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ maˇ g'a te yawˇ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh te g'a tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve ca tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keu daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˇ to dawˇ ha to teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ ha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw k'o dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. A poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'aw dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve a loˍ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ ve, hu piˇ ve, maˍ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, ga piˇ ve htaꞈ te htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu ve htaꞈ kaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh, ha k'aˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ kaꞈ hpehꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve pa taw, awˬ g'euˆ cawˬ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Co ha yaꞈ k'aw toꞈ k'ai chehˇ htaˇ, dawˇ haˍ kawˆ tuˬ hk'a ve cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ sha dawˇ haˍ, dawˇ sha maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nawˬ hoꞈ jaˇ htawˇ, maˇ mawˬ gaˇ k'o mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ hk'aw lo g'a toꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ sha dawˇ haˍ, dawˇ haˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ haˍ kawˆ tuˬ gaˬ la teˇ yanˇ, G'uiˬsha g'a shehˍ gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui yawˇ k'o g'a ponˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ. Dawˇ sha dawˇ haˍ, dawˇ haˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh, G'uiˬsha laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ.